Nidang lai-in nupa kop khat hong omin ta nih le thum nei hi napi, a zi in a tate kiangah na pa uh ngin na kei lua ci-in na na gensia kha zel hi. A pa uh pen langpang kha mahmah hi. A pa un a theih tak ciangin khasia mahmah in i tate kiangah hih banga nong gensiat ci-in ah na na dawng kik hi. A zi in i tate mailam hun ding ka gelna hi ci-in ah na na gen sawnsawn a, a pasal in zong nang kong it a kong ngaih a kong tenpih hi lo hiam, i tate mailam hun ding a gel mah ka hi ve ci-in ah na na dawng hi. Tua leh zingsang khat kipak takin a pa zong niangtui dawn kawmsa a nasepna uh ah hong pai phei in a tate kiangah, tate aw, thupi mahmah uh teh, hong it mahmah ing a cih leh, pa nang lah thupi kei teh, ka nu'n lah pa hoih lo hi ci-a hong gengen ci hi, ci-in ah a tate khat in na na dawng a, a pa uh hong nuihsan in ah a pa uh hong simmawh bawl in a pa in zong kei na pa uh hi veng ci-in ah a na gen leh, a nu in na pa uh a ngitna lopi ahi ve ci-in a tate kiangah na na gen sawnsawn lai hi. A tapa in, pa aw, ka nu in nang tawh kiho lo ding khawng hong ci, ci-in ah a na gen leh a pa in, ka ta aw, kiho ding hi hang, ci-in ah a tate in a pa na simmawh mahmah pah in, khatvei a nu le a tanu pen a pa kiangah va pai in, a tanu in, pa aw, khasum sang nai lo na hiam, ci-in a dong hi. A pa in, sang ta mai ngei, ci-in ah na dawng hi. A pa zong lungdam mahmah in a innkuan un hih bangin ah lungdam mahmah hi. Ahi zongin ah a nu in a tate le a pa uh a kihosak ding pen ut het loin deih het lo hi. Ahi zongin ah khasum san kuan ciangin ah hopih in a khasumte ngen pahpah thei hi. Ahi zong a lawmpa in a khasumte pia pahpah thei zel a, ahi zongin ah a nu in itna man itna taktak nei lo kha thei zel a, a tate tawh kigamlasak nuam semsem a, a pa uh langpan mahmah hi cih pen hih video in hong lakkhia hi. Ei Zomite sungah zong hih bang khat veivei ciah kiom kha thei hi. Ahi zongah hih bangin ah tate le pate kigamlasak lo ding a, tate le nute zong kigamlasak lo dingin ah i biak Pasian Jesu in ah a kuamah khempeuh uh a telsiam dingin thupha hong pia ta hen.